An domadder begréissen ech haut zu enger neier Folg vu Splatoon 3, dem Story-Modus. Ja, mir sprange mol erëm an d'Urgewald Baumhiwwelen. Den Hügel misst ee jo nach ëmmer op Däitsch, vun Däitsch-Lëtzebuergeschen Hiwwel nennen. Jo, ech hu lo haut dann mol erëm eng Kéier decidéiert hei spontan opzehuelen, op Twitch och, an natierlech och fir Youtube gëtt niewelaanscht mat opgeholl. Mir mussen elo mol kucken erëm hei iergsi e Wee ze fannen. Do ass nach eng gewëssen Saach fräizeschalten. Punkto Levelen hate mer eng Partie gemeet. Do si se, voilà. Dat heescht mir hunn 1, 2, 3, 4, 5, 6, et feelt nach 6 a 7, 10 an nach 12. Kucke mer mol hei direkt fräizeschalten an do vläicht erofzekommen a fir nach een, zwee Levelen dann haut an deem Part zesummen ze maachen. Ee fënnt och hei erëm Saachen, Mister Goofy. A fir iech gëtt et och on Stream an op Youtube lo mol definitiv hoffentlech besser Musek. Also lescht Kéier dann hat mer do déi Sniper e bëssen den Trauma. Och interessant Passage hei déi ech lo grad do entdeckt hunn. Also wow. Da hätt een och kënnen nach domadder schaffen. Kucken eis alles am Detail un, well heiansdo kann een do awer nach Saachen verstoppen. Also et geet een do ons haut no e Level nach ze entdecken. Mir kommen do net drop. Musse mer do d'Këschte molen an dann kucken mer mol do eriwwer ze kommen iergendswéi. Also dir mierkt, et ass net méi esou evident fir nach Levelen ze fannen. Mir kommen och erëm esou lues a sécher géint der Schluss, voilà, wann een dovunner schwätzt, hu mer een. An ech géif soen, mir hunn elo eng gutt Minutt scho ronderëm hei getalkt. Starte mer de Parcours vun der Präzisioun. Jo, direkt scho Präzisioun, nodeem ech eng länger Paus hat, wat de Let's Play ugaangen ass, dat gëtt jo dann der ganz heiter. Ech si lo an der Ouschterzäit, wou ech dat hei ophuelen. Triespringer. Hand-Augen-Koordinatioun, dat ass genau dat, wat ech brauch, nodeems ech elo eng länger Zäit och krank war, respektiv sinn. Punkto Koordinatioun a Gläichgewiicht. Sou, dat huet jo da funktionéiert. Ech hu sou am Gefill. Okay, ech muss do näischt maachen. Oh Gott, dat do ass dee Level, deen, deen se op, ech mengen, deen haten se op der Déngens gewisen, op der Presentatioun, deen ech do schonn gehaasst hunn. Oh mäi Gott, wa mer scho esou ufänken haut, Halleluja. Oh mäi Gott, an do war kee, kee Checkpoint, mengen ech, dobäi. Da geet dat ganze Spaass hei op. Da gi mer hei erof. Also, oh Gott, dat hunn ech grad haut gebraucht, nodeems ech elo eng länger Zäit ausgefall sinn. Well et ass einfach keen Checkpoint do ze kréien. Uff, dat huet da ganz witzeg haut. Ah, well écoute, dann eben hei elo perfekt zielen. Seet en a kritt en net hin. Huet dat elo virdu gepackt oder net? Ah, voilà. Also, dat ass scho witzeg. Uff. Gëtt keen einfachen Part. Da wäert wahrscheinlech sech just op ee Level hei ähm, dann handhaben. Dat do war de Level, wou ech geduecht hunn, um Gottes Wëllen, wann dat elo erëm esou lass geet, deen haten se presentéiert deemools, ech mengen dat war d'E3 nach, also d'E3 Zäit oder war et am Hierscht, wou dat do erauskomm ass. Jo, dat si sou Levelen, ech haasse se, zemools hei einfach kee Checkpoint do ass an ech net richteg ka kommentéieren an simultan kann denken, dat klappt bei mir, ech sinn net. Mir maachen mol de Spaass awer hei elo virun. Also fir iech ass et grousse Spaass. Ech weess och net, ob ech virdrunner et gepackt hätt iwwerhaapt, ob ech do alles och getraff hat. Sou eng Kéier och hei dann oplueden. Vläit sinn déi Passagen effektiv sou geduecht. Mol net hikrut, at least he tried, géif ech do mol soen. An dat do sinn och scho ganz eekleger. Dass do scho muss fäerten, well hei hat mer virdrun och gepennt, mengen ech. Kucke mol dat do elo hinzekréien. Voilà. Sou e klengen Checkpoint kéint ech awer gäre mol eng Kéier hunn, ne? Oh, dat ass e ganze Stapel. Ech mengen, mir si scho vill ze lues. Do feelt do wierklech een, dat net duergeet. Oh jee mine. Oh jee mine. Bonjour Eric, wëllkomm beim Salty Moment op Youtube an Twitch. Ähm, ja. Ech kennen déi Level hei zréck. Gouf jo deemools presentéiert wéi d'Spill erauskomm ass, wou d'Leit dann beim Treehouse-Format dat gespillt hunn. An jo, dat do hunn ech grad gebraucht, well ech schonn Problemer mam Dronken an esou hat déi lescht Zäit hat, dann esou e Level hei ze spillen. Mee bon, huele mer et als Training dat erëm gesond a honnertprozenteg fit gëtt. Enjoy the show. An ech hoff d'Qualitéit vum Stream ass awer gutt. Voilà, dës kéier mer dat och hikrut. Okay, an ech hu lo deng Message gelies an hunn hei schonn do hunn ech et verkackt. Well do stoung eppes mat Burger King. Eieiei. Burger King huet mech ofgelenkt. Merci Eric. 04, wéi ass dat da méiglech? Ech hat eppes gelies den, den, den an der Woch. Ja, wann ee krank ass, dann huet ee vill Zäit op Social Medias sech ze begannen. Dat an, ähm, an, äh, an, an der Fantasy Box fir eng Reklamm ze maachen. Do sinn och Turnéieren organiséiert vu Yugi. Äh, do spillt den Eric zum Beispill. Dat war ofgesot ginn dës Woch. Also och net ëmmer do d'Leit fit fir et dann ze halen. Keng gutt Hänn gehat, dat ass schued. Dann hoffe mer dass de lo besser Hänn hues beim dengem Choice fir den Burger, richtege Burger auszewielen. Voilà, et muss een ëmmer hei denken un déi Treestringeren, Stringeren oder Springer, ech weess emol gar net wéi et scho méi ass, déi hunn ëmmer esou Momentum, dat esou eng Klebedéngens hannendrun ass. An elo funktionéiert dat, voilà. An hei erëm oppassen an da kënnt do dee komeschen Tuerm, wou ech einfach hoffen, dat vläit awer och schonn de Schluss ass. Geet dat do duer? Dat geet duer, voilà. Uffi, soen ech emol just. An da kënnt dee Misär hei. Wou mol net zilen. Ëm Gottes Wëllen. Dat gëtt jo ganz witzeg. Kann do net eng Bomm eppes huelen? Also do wäerte mer wahrscheinlech dru scheiteren. Wéi Dag drop war ze erëm fit. Wee war fit? Ah, okay, heen. Okay, jo, en hat nach wohl keng Loscht, war e midd, ech weess et net. Gleef mer, ech wär léiwer schaff gaangen elo déi lescht Zäit, well nëmmen doheem ze hänken an extrem lues a roueg alles ze maachen, et ginn aner méi schéi Saachen op der Welt wéi dat. Zemools wann s de méi weess mam Kapp wou et higeet souzesoen. Gutt, mir probéieren dat do nach eng Kéier, mee mir schénge wierklech hei eng Situatioun ze hunn, wou mer dann vläit schonn en KO kréien, wa mer do einfach mat deem Déngens do net hikommen. Den Tuerm vun der Verzweiflung. Da wësse mer och scho wéi den nei Park wäert heeschen. Geet et elo schonn erëm dohinner? Ah, da kommen déi mol nach erëm. Also ech kucke bëssen Level och ze léieren, mee ech gi am léifste gär mol de Schluss eppes esou gesinn, well Wat do eréischt sou d'Mëtt vum Ganzen ass. Wat mir eben an deem Level hei feelt, ass definitiv eng Anzeige, wou een drun ass mat dem ganze Spaass, deen een hei huet. Well dat huet funktionéiert. Da luede mer elo scho mol op. Da dréine mer eis scho mol richteg dohinner. Wéi soll e Mënsch dat do hikréien? Mäi Gott nach emol. Mäi Gott nach emol, also dat do gëtt eng haart Noss. Dat ass schwéier. Mengen ech just. Dir jiddefalls Eric gudden Appetit fir an den BK ze fueren an Burger ze snacken. Ech wäert ganz wahrscheinlech hei drunner zweifelen. Ech sinn e clevere Mënsch gewiescht, ech mer gesot, ech huelen nach op an da ginn ech iessen. Ech mengen ech bereien ech dat ech net virdru gemeet hunn. Mol gespannt wéi mer do soll mat engem Tri Dingens packen. Ech kucken och bëssen d'Waff souzesoen mol bësse kennenzeléieren besser. Geet dat duer? Geet och nach duer, okay. Da kënnt elo erëm hei dee Misär. Also do muss mer wierklech elo kucken, wéi mer dat solle maachen. Do geet et ëm eng fucking Këscht net duer. Sorry fir den Ausdréck, mee ech gi gas, ech gi grad bësse salty. En Tuerm vum Haass. Also en Tuerm vun der Verzweiflung. Mir waren awer no drun. Wat een eben muss maachen, wat ech bësse sou feststellen, ass, muss ee mat der hënneschter Mauer och schaffen. An wat de Melvin ëmmer gesot huet, alias Marionetta, mat deem do Shaky Shaky Modus nennen ech en elo einfach haut, wat ech elo haut net ze gär maachen, well et mer soss erëm wuertwiertlech vläicht dronke gëtt. Mol kucken. Gutt. Hu mer wierklech vläit elo déi éischt Kéier, wou mer mussen de Part nach noschneiden. An dat Schlëmmst ass jo, de Level ass herno net driwwer. Et geet nach monter virun herno. An ech weess erëm, wéi dat do kënnt. Da kënnt erëm esou eng Këscht, déi s de muss 20 Mol ofditschen, wou ech erëm do verzweifelen wahrscheinlech nach. Ech hat och schon mal net hikréien. Ja, voilà. Ja, an da geet de Part wahrscheinlech schon net vir, wou ech ze vill lo erëm nach hier gewurschtelt hunn. An da geet normalerweis lo hei schon ëm ja, dann hänkt mer hei schon. Kann ech op déi aner Säit erofsprangen. So. Flups. Jesus Maria, Mutter Gottes, géing do scho bal elo soen. Splatoon, Inkling, Octolings, a wéi se all heeschen, et war anscheinend keng Gleeweg. Fro mech net wisou ech op d'Thema kommen, respektiv deen Entwéckler vu Splatoon 3 huet bei esou Levelen wierklech seng Roserei, Kandheetstraum an alles erausgelooss, wahrscheinlech vun fréieren Nintendo-Spiller, ech weess et net, an mécht mech hei elo fäerdeg. Sëtzt einfach komplett schlecht am Moment. Da wär ech scho bal esou erofgefall, well ech net de Knäppche gedréckt hunn. Ech huele mol einfach esou ëmmer permanent op. Kritt, dat ass ëmmer esou, Moment geet et duer, geet net duer, dat ëmmer esou. Also d'Reaktiounszäit bis dat explodéiert hannendrun, dat ass ëmmer e bësse sou, naja. Gutt, probéiere mer emol eng Kéier riicht hinzekréien, dass am Fong och hei de richtege Punkt ze fanne fir ze schéissen. Voilà, do hu mer e fonnt. Also et ass och eng Saach vun Zielen, wou mer eis musse e bëssen dru ginn. Oh, wéi elo hei, normalerweis geet et duer, voilà. An da kënnt de Misär erëm do uewen. Elo schonn. Hat ech deen do getraff? Et ass duergaangen. Uff, a lo mol séier erëm hei de Kaliber riicht maachen a kucken, wat elo nach kënnt. Fast geschafft, okay. Kënnt da lo nach? Ah do, oh Gott. Nee, nee. Misär. Et war elo esou hin an hier gedréint, dass ech einfach net wosst, wou geet d'Rees hin. Mee et ass machbar, also mir hunn schonn eng Kéier hannendru gesinn. Mee et stoung och do fast geschafft, dat heescht, ech weess net, ob et nach méi dreckeg ka gi wéi déi eng Passage mat deem Tiermchen. Gëtt wahrscheinlech den éischte Part vun iwwer eng hallef Stonn da vläit ginn. Awer vum Level hier soen ech éierlech, interessante Level awer och. Grad fir esou Spiller déi Krichsspiller gären hunn, wahrscheinlech eppes Cooles. Just fir mech elo da leider Gottes aktuell nach e bëssen struggly Spiel. Mä bon, et ass net, et ass iergsi ze maachen, just mussen eis besser konzentréieren. Seet en a paréiert och schonn. Ech mengen, domat kënne mer schonn apaken, ne? Ja, kann apaken, kann ech och iwwersprangen. Ei, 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 mir si schon eng Véierelstonn am Gaange, plus minus. Ass jo gutt, dat mat 10.000 där Punkte sinn. Ass dat hei laut fir de Verzweiflung wahrscheinlech, wou s du eng Kéier drüber geschwat hues. Muss och ëmmer denken un déi Drecksdréck, den. Dach méi direkt ze drécken, fir erëm mech erëm richteg eranzekalibréieren. Ah, jo, do den, den Tuerm op Broscht erëm zuele gläich. So, mat der Level mech mech rosen. Natierlech si vläicht och bëssen ausgerout, dat ech net sou séier sollte ginn. Mee en ass usprochsvoll. Zemools ëmmer dat do sou Momenter sinn, geet et duer, geet net duer. Déi do sinn och schon net all ze einfach, soen ech iech ganz éierlech, fir do de richtege Punkt ze fannen. De Plus ass einfach, du hues dann déi Bléck do, déi dech deelweis schon erëm sou dronke maachen, wou s de mengs, war dat do elo scho erëm eng Geschicht. Esou, elo kënne mer schon richteg hei eis prett ze maachen. Voilà, ass duergaang. Okay, an do richteg kalibréieren a kucken, wou de Spatz higeet an och sech mol kalibréieren. Do ass näischt. Do ass einfach just, dat do loosse mer och elo mol sinn. Boah, dat do war ganz knapp. Geet elo méi net duer, oder wéi? Ass dat do de Schluss da schonn? Ja, et geet ëm een net duer. Dann ass dann dono nach eng Passage wou nach, ëm Gottes Wëllen. Ech ginn awer lues toxesch. Mee mir hu bëssen elo de Problem geléist mat deem Tiermchen. Mussen ja sou léif mat Alarm draspillen, wa mer dat nach guer net gewinnt sinn a guer net wëssen, wat op eis do alles kënnt. Et ass kee Problem punkto Faarf, do hu mer näischt ze fäerten. Also do ass scho genuch gutt, géif ee soen. Mee wann ee mierkt, jo mir sinn déi fënneft Welt a lo komme mer endlech an awer déi bëssi usprochsvoll Levelen, freeën ech mech op déi nächst Momenter. Hat scho bal gemengt, ech hätt net hikrut. De Sprong hu mer definitiv verkackt. Dat do kréie mer scho vill besser hin, well mer scho e bëssen Übung hunn. Da freeën ech mech op Welt 6. Wéi gesot, dat gëtt elo ronderëm Ouschteren déi Zäit gemeet. Ech mengen, dee Part hei kënnt nach knapps virun Ouschter eraus, wann ech elo de Feeling eraus hunn. Ah, wow. D'Waasser mécht nach heiansdo e bëssen dronken, oder ech si vläicht e bëssen, nee, ech ka souwisou erofsprangen, dat do geet net duer. D'Waasser ass heiansdo e bëssen op den Übel, och quitte dat ech vläicht méi empfindlech aktuell dofir sinn, bësse schonn konfus, an awer et ass en interessant Level. Muss och op d'Distanz oppassen, wéi der gesitt, ech facken och heiansdo net wierklech dolaanscht, well ech einfach ze fréi schéissen. Dat wär och scho bal schief gaangen am Sënn vun mir hätte bal op wéi eriwwer gesprong. An zack, dat méi esou. Vum Feinsten, ja. Déi hunn och ëmmer alles schéin ze kommentéieren hei, déi zwee, respektiv déi dräi, oder déi aner Leit, déi fir se kommentéieren. Wisou hunn ech do elo Problemer, deen ze kréien? Och déi Passage muss ech ëmmer veréieren. Ech hu Respekt virun der Passage. Sou einfach ass se net. D'Saachen eben sou schif do sëtz scho sou stinn. Dat hei ass eben eng Haasslevel. Dir kennt mech, dir wësst wéi ech sinn. Dir wësst wéi den Hues hei leeft, den Youtube-Channel vun Team Lëtzebuerg an op Stream. Ech hoffen awer de Quatsch hëlt och op fir huet dat schéin op packen an ech hat de Schäiss net opgeholl. Sorry fir den Ausrutscher, gëtt ebe lues toxesch. Och do erëm mécht mech sou tricky dat ech dann mengen ech hätt net fäerdeg getraff. Ech hunn do mëttlerweil Schwieregkeeten, frot mech net wisou. Elo kënnt erëm d'schwiereg Crème de la Crème. An et geet net duer. Een Checkpoint hätten se mer awer kënne ginn. Du wäers wahrscheinlech an Drive sinn, Erik. Kanns mer net soen, wéi s du de Level hei fonnt hues. Ausser ech sinn elo just deen, deen do Schwieregkeeten huet. Ma nee, komm. Enke kuerz eppes drénken och fir e bëssen. De Kapp funktionéiert. Ja, ne, mir sinn iwwer 20 Minuten, aber dat gëtt da schon e laange Part. Alt hoffen nach mat engem Happy Ending. Mä komme wierklech an eng Situatioun vum Spill, do muss et och just ee Level pro Part ginn. Ganz éierlech gesot, ass das Spill ze einfach, ech sinn ze gutt. An dat zweet kann net sinn, dat ech dem Spill ze gutt sinn. Zemools wann een dat do gesäit, wéi armséileg ech do gesprong sinn. Ass eben och d'Fro, ass, ech hu jo Spill och ouni Sound, ass vläit do iech sou e Punkt wou ee seet, do wär et elo vum Virdeel mat Sound ze spillen. Misst duergoen, voilà. An da komme mer mol erëm eng Kéier heihinner, wou mer net oft waren. Ech mengen zwee, dräi Mol, wann iwwerhaapt. Ass geschafft. Elo si mer greedy, elo probéiere mer dat doten och. Sou. Do ass et scho ganz knapp. Dann hei och déi Passage. Pick uff. Geet erëm ee net duer, ech kréien eng um mech. Ah, déi Tierm. Wéi huet eng Kéier e schlaue Mann aus dem Land gesot, dass fir ze. Hei hätt ech missen Giveaway maachen bei deem Level. Ah, da hätt se ziel. Mais bon, d'Amiibos sinn deemools aneschters erauskomm, ass alt gemeet. Wo ass eben sinn dat do déi lescht gewiescht? Déi ganzen Tiermchen do, dat ass eng gutt Fro. Déi säitlechen Tiermchen, wéi se se wëssen d'Leit schäiss ze dinn. Well wann zum Schluss nach wierklech eng sou eng rout Këscht erëmkënnt, da ginn ech rosen. Da ginn ech salty, da flitt de Controller duerch d'Kummer. Sou, war erëm knapp, mee et ass eis gelongen. Och do seltener Passage fir wierklech, an ech gesinn elo mol wat de Problem och ass, do si wierklech Passagë wierklech an dem Spill, kucke mer ob mer dës Kéier géifen hikréien, an da kréie mer et wahrscheinlech hin, jo kréie mer einfach net hin, well mer do vill ze spéit ufänken. Et gi mengen ech sou Passagen, bleiwen se mengen ech menger Meenung no net hänken. Hunn ech esou am Gefill. Mee bon, muss mer nach e bëssen dokteren. Ja, eppes wëssen se wëssen se wéi d'Leit ze schikanéieren mat ze levelen. Dat wëssen se wéi se kréien. An ech froe mech einfach wéi den Niki bäi där Company do ëmmer op d'Idee komm ass fir esou Levelen nach vill ze promoten. Ech war et definitiv net. Dat Ganzt huet a Splatoon 2 ugefaang, mengen ech, wou se déi do Levelen entdeckt hunn. Respektiv a Splatoon 1 hu se sech nach net vill getraut. Se musste jo eescht si mol kucken, dat d'Spill sech och verkeeft. Voilà. Wofir do Schwieregkeeten haten, hu mer mëttlerweil scho keng méi. Dat ass jo scho mol vu vu Virdeel ze schwätzen. An ech mengen iergendwéi heiansdo verschiddene Passagen do wëllen net sou richteg. Do muss ech spammen oder wéi? An geet erëm ëm eng net duer. Mäi Gott nach mol. Muss de spammen, dat aneschters geet dat jo net. Ech do spammen wéi de Weltmeeschter. Dir mierkt, e seet näischt, en ass toxesch. Konzentréiert dech mol eng Kéier op dat. Problem ass, ech net ëmmer dorop ze defense. Sinn Tipp, ech kann scheinbar kee Multitask. Mëttlerweil kann man do ran. Esou fréi hunn ech dat do nach ni gesinn. Bleift ëmmer een oder zwee hänken. Problem ass, se bleiwen och net pëschen un duerch Applikatioun hannendrun. Dat heescht, hei hu mer esou eng Klebeplaz. Op aner Plazen ass dat da sou glat, dat ass och wann mer deen Tiermche gemeet hunn, ass mer och schonn opgefall, dat dat nom Tiermchen do zu zwou Passage kommen, do muss de se alle 4 ofschéissen. A wann net, dann ass mäi Spill futti, dann hunn ech eng Excuse wéinstens. Sou gutt deen do nach ze kréien. War wierklech déi lescht Méiglechkeet vu punkto Strofschëssen. Konzentréieren. Eigentlech gemengt, wou iergendzwéi net peche bleift. Voilà. Awer soe mer, wat elo nach kënnt. Oh Gott, dir maacht de Geck mat mir. Puff. Dir sidd esou Drecksäck. Dat ass nach net eriwwer. Ah, ech kéint katzen. Da hat ech mech sou gefreet, dat ech déi krut hunn an och déi rout an kritt zum Schluss nach sou e Schäiss. Mir hu schonn eng hallef Stonn. Dat ass mäin leschte Versuch. An dono kritt der et dann nogeschnitt. Wann ech dat hir eng Kéier sollt hikréien. Ech hu guer keng Ahnung wéi ech dat zum Schluss nach soll meeschteren. Do muss jo wierklech perfect Hits dra sinn. War lucky. Ech hat schon mal bal d'Kontroll aus der Hand geholl fir ze jubelen. Da hat ech mech ze fréi gefreet. Okay, ass awer et sinn ëmmer mer just déi mengt do Passagen. Oh, ass déi sou schlecht. Gutt. D'Opnam stoppt mer dann hei. An da kritt der ebe geschnidden, wéini ech eng Kéier soll gepackt hunn. A wann ech net gepackt hunn, merci fir d'Nokucken. Da kënnt hei näischt no. Bis dann an ciao ciao. Merci Erik fir den Tipp. Grosse Merci.